إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frer an Islam e ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver e so permision, li pe permet nou pou kontigne profite avek nou bann seri de rapel avek zot, kom enn kontinite a nou rapel konsernan larive di mwa de Ramadan. Alor, kouma nou ti dir, inshallah, dan nou sesion dozordi, nou pou fer enn refleksion lor realite de sa ibadat ki apel roza, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir lor nou dan sa gran mwa ki apel le mwa de Ramadan, afin ki nou akerir sa bann nonbre verti, benefis ki Allah subhanahu wa ta'ala finn promet. Ser frer e ser ser, nou tou kone, pena okenn dout, roza, se enn ibada, se enn akt dadorasion, se enn bon aksion ki nou fer avek nou lekor, avek lintansion pou nou rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, afin ki nou konpran realite de sa ibadat la, ser frer e ser ser, li pa sifi ki sinpleman nou dir, ok, antan ki mizilman, nou finn aksepte, nou finn dakor ki Allah subhanahu wa ta'ala finn inpoz lor nou pou nou gard roza, dakor, nou pa pou gagn drwa refize, nou oblize, si nou pena okenn anpesman, si nou satisfer le kondision dobligasion, nou pou oblize garde. Me eski zis sa lakseptasion la? Allah finn ordonn pou gard roza, wi, mo pou garde. Alor, pandan 30 zour, mo pou leve, mo pou fer sehri, mo pou res fin pandan enn zourne, ziska ler Maghrib, mo pou fer iftar. Alor, pandan 29 zour oubien 30 zour, e mo pou atann avek sa ki mo pou akerir taqwa, le pardon d'Allah, la liberasion kont lanfer, mo pou akerir bann verti ki Allah subhanahu wa ta'ala finn promet. Alor, afin ki nou konpran ki pa neseserman enn dimoun ki pou res fin, pran lematin ziska le kouser di soley, ki li pou merit. Li pou vinn, so roza pou et aksepte, li pou gagn tit muttaqi, e li pou gagn rezilta, oubien bann verti, li pou merit bann verti ki Allah finn promet. Malgre nou roza, anou ekout sertenn bann dimoun ki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone, malgre zot roza, zot pou retrouv zot dan lanfer Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah protez nou. Malgre zot roza, ena sertin dimoun, zot pou al brile dan lanfer. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith ki trouv dan Musnad Ahmad. Enn long hadith, nou pran parti ki an relasion avek nou size. Kan bann mu'min finn esape de dife lanfer, vedir enn group de bann mu'min inn fini travers bann etap, inn esape, inn fini travers pon, inn esape depi dife lanfer, e zot finn gagn lasekirite. Serman lor selwi ki mo lavi dan so lame, dispit ki ena parmi zot gagne avek so konpagnon konsernan enn drwa ki li merite dan sa dunya la. Dispit ki enn parmi zot li gagne avek so kamarad konsernan enn drwa ki li merite dan nou lavi mondenn, dan sa dunya la, li napa pou pli dir ki dispit ki bann mu'min pou gagne avek zot Rab konsernan zot bann frer. Sa bann mu'min ki'nn fini traverse, ki'nn fini esape depi lanfer, zot pou dispit avek zot Rab konsernan zot bann frer. Ki bann frer ki finn et admi dan dife lanfer? Bann la pou dir, ki pou sa dispit la ki ete, sa bann krwayan la pou dir, "O nou Rab, nou bann frer ti pe fer swalat avek nou, ansam avek nou. Bann la ti pe gard roza ansam avek nou. Zot ti bann musalli ansam avek nou. Zot ti bann rozedar ansam avek nou. Bann la ti pe fer hajj ansam avek nou. Bann la ti pe fer jihad ansam avek nou." Konbien bon aksion? Swalat, roza, hajj, jihad, tousala nou ti pe fer ansam, ya Allah. To finn met bann la dan dife lanfer. Hadith dan Musnad Ahmad e Sheikh Al-Albani finn raport sa dan so silsila Al-Ahadith As-Sahiha, hadith 3054. Ki nou pe konpran dan sa hadith la, bann frer e bann ser? Ena boukou fawaid dan sa hadith la. Nou pe konpran ki, malgre zot roza, ena dimoun inn tom dan lanfer. Malgre zot roza, zot finn retrouv zot dan lanfer. Malgre zot swalat, zot roza, zot hajj e zot jihad, zot finn retrouv zot dan lanfer. Cher frer e cher ser, dan enn lot hadith, Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, قال رجل يا رسول الله, enn dimoun finn dir, "O Mesaze d'Allah, إن فلانة يذكر من كثرة صلاتها وصيامها." Madam intel, madam intel, li koni pou so kantite namaz ki li fer, pou so kantite roza ki li garde, وصدقتها, pou so kantite sadaqa ki li fer. غير أنها تؤذي جيرانها بلسانها. Exsepte ki, apart so bann namaz, so bann roza e so bann sadaqa ki li fer, ena enn aksion ki li fer, li fer ditor so vwazin. Li fer ditor so bann vwazin avek so lalang. Li fer ditor so vwazin. Get konbien bon aksion. Swalat, boukou swalat. Li koni pou so boukou swalat. Li koni pou so boukou roza. Li koni pou so boukou charite ki li fer. Enn move aksion. Ditor so bann vwazin avek so lalang. قال هي في النار. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, li pou rant dan dife lanfer. O Allah protez nou. O Allah protez nou. O Allah donn nou tawfiq ki nou bann bon aksion li pa melanze avek pese. O Allah, kan to pe donn nou tawfiq pou fer bon aksion, O Allah donn nou tawfiq pou res lwin kont pese. Alor, dan enn lot hadith pe montre nou avek so roza, li pou dan lanfer. Deziem hadith ki pe montre nou, pourtan, Lao sa premie kategori dimoun la, avek zot roza, zot tom dan lanfer. Isi, sa madam la, avek so boukou roza, li finn retrouv li dan lanfer. Chers frères et chères sœurs, Ramadan, c'est le mois ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn onore. Li finn onor li par la descente du Coran. Li finn onor Ramadan avek enn ibadat spesial ki nou fer zis dan sa mwa la kom obligasion, dan bann lezot mwa kom enn akt rekomande. Allah finn onor Ramadan, se Allah so swa, kouma nou ti aprann. Alor, li lozik pou konpran, pou bann intelizan, pou bann ki anvi konpran, ki selwi ki napa onor seki Allah finn onore, li merit et dezonore par Allah mem. Vedir sa dimoun la, selwi ki napa onor seki Allah finn onore, pena okenn dout, li merit et dezonore. Vwala seki montre nou ankor enn fwa, selwi ki napa onor Ramadan, par kalite roza ki li bizin, ki li garde. Selwi ki napa onor Ramadan, avek la realite de sa ibadat ki apel roza la, li pou et prive de bann bienfe. Mem li pou gard roza, me li napa pou gagn rekonpans, li napa pou gagn rezilta. Chers frères et chères sœurs, enn fwa le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe mont lor minbar. Sak pa ki li finn mete, li finn dir amin. Sete pa enn aksion ki li ti abitie fer. Alor, touzour bann sahaba radiyallahu anhum, kan zot ti pe remark enn aksion ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa ti abitie fer, parski zot ti pe obzerv li de pre, alor zot finn demann li. Donk, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, lor sak marspie, li finn dir amin. Kan bann sahaba finn demann li konsernan so aksion, li finn donn trwa rezon. Enn parmi sa trwa rezon la, enn parmi sa trwa rezon la, li finn dir, إن جبريل عليه السلام عرض لي فقال, Jibril alayhi salam, l'ange de la révélation, finn prezant a mwa dan sa moman la, e li finn dir trwa kiksoz, e ki mwa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo finn dir amin. E enn ladan se, faqal, li finn dir, بعد من أدرك رمضان فلم يغفر له فقلت آمين. Ki li peri selwi ki zwenn Ramadan, me li pa et pardone. Selwi ki zwenn sa gran mwa la, vedir avek so roza, li pa et pardone. Alor mo finn reponn amin lor sa dua de Jibril alayhi salam, hadith dan Shu'ab al-Iman. Dapre sa hadith la, nou pe konpran, chers frères et chères sœurs, enn trwaziem hadith ki pe montre nou ankor ki si enn dimoun li napa finn konpran realite roza, li pou zis fer formalite, res fin, res swaf. Me li napa pou sorti avek seki roza ti bizin prodwir dan li. Li pou sorti depi lemwa de Ramadan kouma li finn rantre. Li pou sorti depi lemwa de Ramadan, leker vid depi taqwa. Li pou sorti depi lemwa de Ramadan, prive depi le pardon d'Allah subhanahu wa ta'ala. Li pou sorti depi lemwa de Ramadan, petet olie ki li finn gagn laliberasion kont lanfer, pou so neglizans, pou so mank de respe, dan enn mwa parey, dan lekel li finn kontigne dan so bann pese, petet mem sertin bann gran pese, ki Allah protez nou, ki Allah protez nou fami. Li pou merit lekontrer de seki Allah subhanahu wa ta'ala finn promet. Chers frères et chères sœurs, ki kalite malere vreman, li malere, selwi ki pou sorti depi lemwa de Ramadan, enn mwa kot Allah subhanahu wa ta'ala pe met so pardon, pe met so pardon gratwitman a nou dispozision. Sakenn kone ki kantite pese linn fer pran Ramadan pase ziska sa Ramadan la. An kasiet oubien an piblik, avek so lalang, avek so lizie, avek so zorey, avek so lame, avek so lipie. O twa ki ti ena mankman konsernan to swalat, samem ase. Ki kantite mankman finn ena dan to bann swalat faraz? Ki kantite mankman finn ena dan to bann parol deplase, dan to bann ghibat, dan to bann mansonz, dan to bann trisri, dan to bann akt ki to finn fer pou anbet dimoun, pou fer domine avek dimoun? De natir insan, ki kantite pese nou rekonet nou finn fer pandan enn an, dan so bann lanwit, dan so bann lizour? Ser frer e ser ser, enn mwa parey, Allah subhanahu wa ta'ala pe propoz so pardon gratwitman. Selwi ki sorti e li finn et prive depi pardon d'Allah subhanahu wa ta'ala, ki kalite miskin li pou miskin. E kan le Profet d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pe dir amin, savedir pou bizin ena sa kalite dimoun la, ki Allah protez nou, ki Allah pa ekrir nou parmi sa bann kategori dimoun la. Ki Allah pa ekrir nou parmi sa bann kalite, sa kategori rozedar la. Ser frer e ser ser, vreman selwi ki pa finn, ki kiksoz ki pou amenn nou ziska laba? Ki kiksoz ki pou amenn nou fer sa defet la? Ki kiksoz ki pou amenn nou, vedir pou napa profite avek sa gran lokazion ki Allah pe done, le mwa de Ramadan avek so roza e avek tou seki sa mwa la li kontenir kom bann bon aksion? Selwi ki napa finn konpran realite roza, kan li pa finn konpran realite sa ibadat la, alor li napa pou konn met enn kontrol lor limem dan le mwa de Ramadan, afin ki li gagn le pardon d'Allah subhanahu wa ta'ala, afin ki roza prodwir taqwa dan so leker, kouma nou finn aprann, afin ki Allah pardonn li, afin ki Allah gagn pitie pou li, Allah liber li depi dife lanfer. Ser frer, ser ser, pena okenn dout, se sa bann kalite dimoun la ki pou merit malediksion Jibril alayhi salam, l'ange de la révélation, sertifie par afdalul bashar, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer e ser ser, alor nou pe konpran par sa hadith la, par sa bann hadith ki nou finn tande la, nou pe konpran ki pa tou dimoun, pa tou dimoun ki pou profite avek Ramadan, pa tou dimoun ki Ramadan pou diriz zot ver Jannat, pa tou dimoun ki Ramadan pou amolir zot leker, pou ranpli zot leker avek taqwa. Pa tou dimoun ki pou et onore atraver Ramadan. Ser frer e ser ser, Wuhayb ibn Ward li dir, dan enn de so bann parol ki mansione dan Hilyatul Awliya, فإن العبد قد يصلي وهو يعصي الله في صلاته، وقد يصوم وهو يعصي الله في صيامه. Parski sa parol la pe montre nou enn realite. Li posib, li pe dir, li posib ki enn serviter, li fer enn swalat e ki li pe dezobeir Allah dan sa swalat la. Li posib ki li pe gard roza e li pe dezobeir Allah dan sa roza la. Pou ena dimoun, anmemtan ki li pe fer swalat, me li pe fer pese. Selwi ki rant dan swalat, li san tahara. Selwi ki rant dan swalat par neglizans, kouma nou ti aprann, li finn negliz laspe tahara. Selwi ki rant dan swalat, li pe kokin dan roukou, li pe kokin dan sijda. Li pe fer swalat avek pese. Ena dimoun pou gard roza, me dan so roza, li pe komet pese. Konbien dimoun dan leta de roza, li pa fer swalat, li dormi dan ler swalat? Konbien dimoun dan leta de roza, li pou koz manti pou enn banalite? Konbien zenes dan leta de roza, alhamdulillah, alhamdulillah, ena boukou zenes, bizin remersie Allah, ki Sa Ramadan la, dan sa period de konfinnman la, enn parmi bann pese ki boukou zenes pou resi sov zot de la, mem dan leta de roza, zot pa ti pe kapav pran pasians, ti pe bizin zwir dan haram, ti pe bizin zwenn kopinn la dan haram. Mem dan leta de roza, mem dan leta de roza, ti pe bizin sal so lizie, oubien so zorey, oubien so lalang, avek bann parol obsenn, avek bann vizion, par vizionn bann kiksoz obsenn. Dan leta de roza, li komet pese. E li dir, li posib ki li pe gard roza e ki li pe dezobeir Allah dan sa roza la. Vwala kifer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ekout bien, ser frer e ser ser, ki kalite roza ki pou ranpli nou leker avek taqwa? Ki kalite roza ki pou retourn nou bann serviter pirifie, bann serviter pardone, bann serviter ki raprose avek Allah? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan Sahih Bukhari, "من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل، من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل، فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه." Ser mizilman, ser mizilmann, vwala ki apel enn roza ki pa formalite. Si enn roza, li dapre seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan sa hadith la, se roza formalite. E Allah pa bizin sa kalite roza la. Allah pa bizin sa kalite dimoun la, zot roza. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, selwi ki pandan ki li roza, selwi ki pandan Ramadan, inn leve, inn fer sahri, e li pou atann tanto li pou fer iftar. Pandan depi sahri ziska iftar, linn res fin, linn res swaf. Malgre dan lete, malgre dan liver, malgre ki longer lazourne, li napa finn abandonn mansonz, li napa finn abandonn aret koz manti, e bann aksion ki baze lor mansonz, met akizasion, anbet dimoun, dir bann foste, invit ver bann foste, aprouv bann foste, tousala rant dan bann aksion ki baz lor mansonz e linbesilite, bann aksion initil, bann aksion fitil, bann plezantri initil, bann plezantri fitil dan leta de roza. Alor, Allah pa an bezwin ki li abandonn so manze bwar. Allah pa'nn preskrir roza pou pini nou. Zame Allah subhanahu wa ta'ala, li napa ti oule par roza ki nou pini nou lekor. Zame Allah subhanahu wa ta'ala, li napa ti oule, li napa ti inskrir roza, ser frer e ser ser, afin ki ena labondans manze bwar lor so later, afin ki pena peniri nouritir lor so later. Zame, subhanallah, lwin de la, lasazes deryer sa ibadat ki apel roza la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe met li kler dan sa hadith la, ki selwi ki pe gard roza zis manze, zis pa manze, zis pa bwar, Allah pa bizin to roza. Allah pa bizin de twa sa sakrifis la. Parski se pa sa ki Allah oule avek nou. Se pa sa lafin e laswaf la ki Allah oule avek nou. Konpran realite roza, ser frer e ser ser, sirtou nou bann zenn garson e fi. Sirtou bann dimoun ki krwar ki roza se zis leve gramatin, fer sahri, oubien, vedir lapremidi, fer iftar, e met lanbians dan nou sahri, met lanbians dan nou iftar, fer nou iftar vinn, vedir bann fet, vinn bann parti, ser frer e ser ser. Sa se pa realite roza, se pa sa kalite roza la ki pou retourn nou kom bann vre muttaqi, ki pou fer nou gagn viktwar lor nou bann lennmi, ki pou fer nou gagn led d'Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer e ser ser. Alor nou pe konpran ki, nou pe konpran par sa hadith la, ser frer e ser ser, ki lasazes deryer sa ibadat ki apel roza la, se pa zis labstansion de manze e bwar, se pa zis nou vant ki bizin abstenir depi manze e bwar. Ansam avek nou vant, nou zorey bizin abstenir depi haram, nou lizie bizin abstenir depi haram, nou lalang bizin abstenir depi haram, nou lame bizin abstenir depi haram, nou lipie bizin abstenir depi haram. Antie lekor bizin abstenir depi haram. Nou leker, nou lespri bizin abstenir depi haram. Sa se veritab roza ki pou ranpli leker avek taqwa, cher frer e cher ser. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith ki trouv dan Ibn Khuzaymah, "ليس الصيام من الأكل والشراب، إنما الصيام من اللغو والرفث." Roza, se pa labstansion de manze e bwar. Zame ti apel roza sa, aret manze, aret bwar pandan lazourne, pandan 29 zour, pandan 30 zour. Se pa sa ki apel roza dan term sharia. Se pa sa ki apel roza dan la sharia d'Allah. Dan Allah subhanahu wa ta'ala, vedir kan Allah finn institie roza kom enn lalwa lor so bann esklav, se pa sa ki Allah ti oule de nou. Pa manze, pa bwar. إنما الصيام, get ki li dir. La roza, se sinpleman labstansion, se plito labstansion من اللغو والرفث, de al-laghw. Ki ete al-laghw? Seki initil, seki pa profit enn insan, seki pa profit enn insan, ni dan so dunya e ni dan so akhirat. والرفث, e ar-rafath vedir lobsenite, seki obsenn. Sa se roza. Roza se enn dimoun ki abstenir depi al-laghw, kiksoz initil, e ar-rafath, lobsenite. Donk, cher frer e cher ser, e ziska ki pwin, get a ki pwin, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, get kouma li eklersi sa hadith la, a ki pwin ki to bizin konpran ki ete roza. فإن سابك أحد, si enn kikenn finn insilte twa, finn malmenn twa, أو جهل عليك, oubien li finn azir kouma enn inbesil anver twa, li finn azir kouma enn insinifian anver twa, فقل, napa retourn li par enn akt insinifian. Napa azir kouma inbesil avek li, mem ki to an rezon. Me dan leta de roza, فقل إني صائم، إني صائم. Dir li, mo roza, mo roza. Vedir, mo pe abstenir depi bann akt dinbesilite. Mo pe abstenir depi bann akt, vedir, insinifian. Cher frer, cher ser, sa bann hadith pe montre nou ki apel realite roza e ki kalite roza ki pou prodwir taqwa. Tou seki nou finn tande konsernan benefis taqwa ki li aporte dan lavi enn mu'min, se avek sa kalite roza la, roza dan lekel nou abstenir kont limoralite, kont lobsenite, kont pese, kont dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Cher frer, cher ser, parski ena boukou dimoun ki zot roza, li napa pou eksepte. Zot roza pou sinpleman rekonpans de zot roza, rezilta de zot roza, fri de zot roza, zis zot gagn fin, zot gagn swaf. Samem tou. Pena plis ki sa, pa pou gagn plis ki sa avek zot roza. Zot napa pou gagn plis ki sa avek zot roza. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, dan hadith dan Musnad Ahmad, رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش. Komie saim, komie rozedar, komie dimoun ki gard roza, ena koumsa, ki li napa profite avek so roza, eksepte lafin e laswaf. O Allah, pardonn nou. O Allah, exanpte nou de sa bann kalite rozedar la. O Allah, pa ekrir nou parmi sa bann kalite rozedar la. O Allah, donn nou tawfiq pou ki nou gard enn roza kouma bizin. Enn roza ki pou prodwir dan nou taqwa. Enn roza ki pou fer nou revinn enn bon mizilman, enn mizilman sinser, obeisan anver twa. O Allah, fer nou rant, fer Ramadan vinn enn lekol pou nou, ki kan nou pe sorti, nou sorti avek sertifika taqwa. O Allah, fer Ramadan, fer nou roza vinn enn lekol pou nou, ki kan nou sorti depi lekol Ramadan, nou gagn sertifika pardon, ateste par Allah Rabbul Alamin. Cher frer, cher ser, seki montre nou ankor ki kalite roza ki Allah pe reklam de nou. Non pli enn roza ki zis pa pe manze, pa pe bwar. Enn kalkil sinp pou fer nou konpran sa. Selwi ki pe gagn difikilte pou konpran atraver ayat Koran oubien atraver hadith, li enn move sign. Li enn move sign si Allah so parol, oubien so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so parol, pe vinn difisil pou konpran, li enn move sign. Me si ou pe gagn difikilte pou konpran apre tou seki ou finn tande a la limier di Koran e Sunna, ki realite roza, ki kalite roza ki ou bizin garde, enn kalkil sinp. Enn kalkil sinp, enn rezonnman lozik. O twa ki pe gard roza, kan to gard roza, to pe abstenir depi ki ete? La zordi, vedir, dan sa bann zour la, la, lematin to pe leve. Sof ki si to pa pe gard roza nafil, to pe leve gramatin, to pe bwar dite, to pe manz dipin. Dan lazourne, to pe dezene. Ki nouritir sa? Nouritir halal. Sa dipin la halal pou twa. Demin, vedir taler dan de trwa zour, zis to'nn gagn nouvel, lalinn Ramadan finn vizib. Ramadan finn rantre. Samem bout dipin ki pourtan to pa ti pe kokin, ki pourtan halal, to ti pe gagn li halal, sa dipin halal la, to pou kite dan sa ler la. O twa ki ti pe satisfer to dezir dan halal avek to madam, dan prop, dan halal, li, li pou vinn haram pou twa. Me kouma eski dan leta de roza, dan leta de roza, kiksoz ki halal to pe abstenir? Me ki difisil to pe gagn pou konpran ki kiksoz ki ti deza haram, to pli bizin abstenir? Ki pe difisil pou to konpran ladan? Kiksoz ki ti halal pou twa, enn fwa ki to dir to dan roza avek niyat roza, li'nn vinn haram pou twa. Me kiksoz ki ti haram, li'nn vinn boukou pli haram. Li ti deza haram, li'nn vinn boukou pli haram, li'nn vinn boukou pli grav. Ki Allah subhanahu wa ta'ala akord nou lakonpreansion. Ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou pou konpran. Afin ki bote sa bann ibadat la, li manifeste dan lakominote mizilmann, dan sa peryod Ramadan la, avek sa bann kalite roza la, bann mizilman gagn lokazion montre bote Lislam a bann ki pa finn trouv li. Fer bann ki pa ankor konn Lislam, konn Lislam, anvie Lislam, zis par konportman de bann mizilman dan lemwa de Ramadan. Chers frères et chères sœurs, seki montre nou ki roza, so lobzektif o mizilman, se pou kit pese. Se pou kit pese, pou debaras nou lavi depi pese. Parski pese ena enn tro gro konsekans, tro gran konsekans dan nou lavi. Parski pese, se enn baryer kont viktwar, kont barakat, kont pitie d'Allah, kont led d'Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pe et prive de tou sa bann bienfe la, lakoz nou bann pese. Allah pe donn nou Ramadan atraver roza pou nou anlev sa bann pese la depi dan nou lavi. Chers frères et chères sœurs, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn hadith ki nou bann zenn nou abitie tande dan bann khotba maryaz, dan bann khotba nika. Ki konsey Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn bann zenn? Bann zenn ki kan pena kapasite, pena mwayin pou marye. Ki konsey Leprofet d'Allah inn donn zot? Inn donn zot konsey gard roza. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, o bann zenn, selwi parmi zot ki finn ena lemwayin, ki li marye, sa pou fer li bes so regar e pou fer li kontrol so parti prive. Si li pa kapav, ki'nn dir li? Al viv dan haram? Ki'nn dir li? Al viv dan dezoner? Al met limem, al met so fami dan dezoner? Al met limem dan difikilte, dan problem, dan bann move lavi? Alor ki li gard roza, si li santi ki so dezir sexiel pe manifeste, li pa pe kapav marye, gard roza. Ki nou konpran de sa hadith la? Sa hadith la pe montre nou ki, e li dir sa li enn proteksion pou li. Sers rekour, o twa ki pandan konbien mwa, pandan enn an, vedir, sa kiksoz la finn fatig twa, to finn viv dan sa pese la. E si vremem to sinser, ki to pe anvi sorti, ki to pe anvi Allah liber twa, to pe anvi pirifie twa de sa pese la. Vwala enn lokazion. Roza, se enn lokazion pou debaras twa depi sa pese ki apel satisfer dezir dan haram. Satisfer to pasion dan haram, ser frer, ser ser. Se avek sa konpreansion la mem ki nou gagn parol de Omar ibn Abdul Aziz. Omar ibn Abdul Aziz, li dir, afin ki nou konpran ki se roza ki fri, kouma nou dir, depi pese, se sa kalite roza la ki pou prodwir taqwa dan nou leker. Me roza, zis pa manze, pa bwar, pese tap plin, pese pe kontigne tap plin, sa kalite roza la, nou finn fini ekoute ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ki li prodwir, ki so rezilta. Alor, Omar ibn Abdul Aziz, radiyallahu anhu, li dir, "ليس تقوى الله بصيام النهار ولا بقيام الليل والتخليط فيما بين ذلك، ولكن تقوى الله ترك ما حرم الله وأداء ما افترض الله." Chers frères et chères sœurs, vwala ki nou bizin, apre 29, 30 zour roza, ki kalite dimoun nou bizin vini, pou ki nou kone ki nou leker finn ranpli ek taqwa, ki nou roza, se enn roza profitab, ki nou roza finn et itil a nou. Li dir, taqwa Allah, lafreyer d'Allah, se pa lobzervasion de roza pandan lazourne, labstansion de manze bwar pandan lazourne, e non pli debout pandan lanwit, e ant sa de la, fer, vedir enn melanz, setadir melanz, vedir ant gard roza pandan lazourne e debout pandan lanwit, pa sa mem nou fer pandan Ramadan, ant sa de kiksoz la, fer, vedir fer enn melanz. Fer enn melanz, vedir trouv laliberte pou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala kan nou pe anvi, oubien kan nou pe gagn lokazion. Li dir, me taqwa Allah, se abandonn seki Allah finn dekret haram e akonplir seki Allah finn fer faraz. Sa se taqwa. Sa se taqwa, chers frères et chères sœurs, ki profite. Enn refleksion, nou rezim refleksion ki nou fer dan sa sesion la par kelke kestion. Ki profite enn dimoun pou profite avek roza Ramadan, si li napa finn kondisionn so lespri pou ki pirifie so lavi kont bann haram? Li pe rant dan lemwa de Ramadan, li pa'nn kondisionn so lespri pou li pirifie li de haram. Ki profite enn dimoun pou profite avek roza Ramadan, si pandan sa mwa la, li ankor touzour plonze dan dezobeisans Allah, par so labiyman, par so kwafir, par so travay, par so manze bwar, par so bann aktivite kotidienn? Ki profite enn personn li pou profite avek roza Ramadan, si pandan sa mwa la, li ankor touzour neglizan konsernan bann faraz kouma swalat, e ankor bann lezot kiksoz ki Lislam finn fer faraz lor li, chers frères et chères sœurs? Alor, sete sa nou refleksion d'aujourd'hui. Realite roza. Nou demann avek Allah, ki Allah akord nou lakonpreansion, ou Allah fer nou konpran ki to pe oule avek nou, kan to finn preskrir roza lor nou dan sa mwa Ramadan la. Ou Allah akord nou lakonpreansion, akord nou tawfiq. Apre lakonpreansion, akord nou tawfiq pou fer amal lor seki to finn ed nou pou aprann. O Allah, pardonn nou pou bann erer ki nou finn fer dan lepase. O Allah, fer sa Ramadan la enn Ramadan ki nou sorti avek sertifika taqwa, sertifika pardon, sertifika liberasion kont lanfer. O Allah, fer de sa Ramadan la enn Ramadan ki sanz nou an enn bon mizilman, enn mizilman exanpler. O Allah, pardonn nou bann pese, pardonn nou bann erer. O Allah, geri nou bann malad. O Allah, geri nou bann malad. O Allah, akord nou tou lekouraz e lasante pou gard roza pandan sa mwa Ramadan ki pe vini la. O Allah, aksepte de nou nou bann bon aksion. Aksepte de nou nou bann bon aksion. Pardonn nou pou bann neglizans e bann erer dan nou bann bon aksion. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا.